Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo mujahid mujahidah yang soleh dan solehah global insani. How are you today? Semoga teman-teman with family selalu dalam lindungan Allah, tetap sehat, stay safe, stay healthy, and keep spirit. Baik teman-teman, sebelum belajar komputer hari ini dengan Mister, alangkah baiknya kita semua berdoa terlebih dahulu. Oke, let's pray. Finish. Baik teman-teman, mujahid dan mujahidah global insani, hari ini kita akan belajar mengetik atau menulis ya menggunakan keyboard di komputer. Oke teman-teman, di sini ada keyboard ya, keyboard QWERTY. Teman-teman bisa ya menggunakannya dengan 10 jari. Mister minta teman-teman latihan menggunakan keyboard pada saat mengetik di keyboard ya, keyboard komputer teman-teman, atau di keyboard laptop teman-teman menggunakan semua jari ya yang ada di telapak tangan. Oke, untuk read ya, ini bisa kalian gunakan untuk memencet tombol yang warna merah, jari kelingking ya, jari manis ya yang warna yellow. Oke, jari tengah yang tangan kiri ini ya yang warna green ya, yang jari telunjuk yang warna biru sebelah kiri ya, sebelah kanan nanti birunya ini ya menggunakan tangan kanan. Paham ya teman-teman ya? Teman-teman latihan menggunakan 10 jari pada saat melakukan kegiatan pengetikan di keyboard komputer teman-teman. Paham ya? Ya. Nanti teman-teman membuka lembar kerja Microsoft Word. Ya? Paham teman-teman? Ya, ada tombol yang ada di bagian kanan seperti ini ya. Sini ada nom lock menggunakan tangan kanan ya, seperti ini juga sama nih. Pada saat teman-teman mengerjakan tugas ini boleh di video agar Mister tahu teman-teman menggunakan 10 jari. Jika teman-teman cara ngetik ya tugas dengan 10 jari akan Mister Yoga beri nilai yang maksimal. Oke ya teman-teman, sekarang teman-teman membuka lembar kerja Microsoft Word, kemudian teman-teman ketik paragraf atau teks yang ada di sini ya. Teman-teman paham ya? Latihan tulis atau latihan ngetik sendiri di keyboard komputer teman-teman mujahid dan mujahidah. Latihan sendiri. Kalau perlu pada saat pengetikan teman-teman rekam video kemudian share ke Mister Yoga ya. Dari awal ini sampai akhir. Ya. Di Microsoft Word. Oke, buatnya di Microsoft Word. Contohnya ya diketik aja ya, diketik seperti ini ya. Kalau pindah baris ya, baris berikutnya teman-teman bisa enter ya, untuk ke bawah bisa enter ya. Di sini ada tanda baca koma, teman-teman bisa menggunakannya di tombol keyboard juga ada tanda koma ya. Tanda koma di mana Mister? Nah, tanda koma ada di sebelah kanan huruf M seperti ini. Tanda titik ya, sampingnya tanda baca koma ini. Klik aja di reset aja ya. Klik aja untuk
Untuk tanda baca koma, tanda baca titik, tanda baca yang lain juga ada ya teman-teman. Sekarang menggunakan tanda koma dan tanda titik. Kalau ada nanti bisa kurung buka, kurung tutup. Kalau di bawah seperti ini, tanda koma, tanda titik ada di bawah ya. Kalau yang ini di atas huruf, di atas angka ya. Bisa pencetnya shift terlebih dahulu, pencet tombol shift. Kalau nanti teman-teman ada tanda kurung buka, kurung tutup, tapi untuk sementara ini nggak ada ya, hanya tanda baca koma dan tanda baca titik ya. Jadi nggak masalah ya. Nanti kalau untuk pindah baris ya, boleh klik enter atau pencet tombol enter seperti ini, enter ya. Kalau terlalu banyak ya seperti ini, diatasin lagi menggunakan backspace ya. Coba, ini terlalu banyak. Paham ya teman-teman, sangat mudah. Latihan teman-teman ngetik sendiri agar terbiasa. Kalau tidak terbiasa, teman-teman melakukan hal yang baik, teman-teman nanti tidak terbiasa dan bingung. Jangan dibiasakan ketergantungan sama orang yang ada di rumah atau orang yang ada di sekeliling kalian ya. Usahakan kerjakan sendiri. Kalau tanya, boleh nggak Mister? Boleh. Setelah tanya, jawabannya ingat-ingat ya. Tanya ke orang yang ada di rumah. Jangan lupa bilang terima kasih pada saat kalian minta tolong ya. Jangan lupa meminta maaf jika kalian melakukan kesalahan. Oke, teman-teman, paham ya? Tugas teman-teman ini ketik sendiri ya. Setelah selesai ya, teman-teman ketik di Microsoft Word, kemudian teman-teman foto, kirim ke WA Mister Yoga. Kalau direkam pakai video boleh dari awal sampai akhir, boleh dengan video ya. Kirim videonya ke Mister Yoga. Kalau terlalu panjang ya, boleh dikirim berupa picture, kemudian share ke Mister Yoga. Baik ya teman-teman, hari ini latihannya teman-teman ketik ya paragraf atau teks yang Mister Yoga kasih seperti ini ya. Kalau sudah, kirim tugas ini ke Mister Yoga. Baik teman-teman ya, sekian dari Mister Yoga ya. Jangan lupa tetap jaga 5M ya. Menjaga jarak, mencuci tangan, menggunakan masker, menghindari kerumunan ya. Oke teman-teman, sekian dari Mister Yoga. Tetap semangat, makan dan minum yang bergizi ya, tetap berolahraga, dan pastinya keep spirit. Sekian dari Mister Yoga untuk pertemuan hari ini. Salam untuk your family ya. Al-afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.